Lé geutanyoe ureuëng nyang além, sampaikan sebanyak mungkin apa yang telah kita pahami. Yang jelas itu bermanfaat kon keu gob mantong. Yang paling beurayeuk manfaat keu ureuëng nyang sampaikan. Paling tidak ka han saban beusantôn-santôn. Sabab lé ureuëng nyang além neuberikan kekayaan ilmu oleh Allah. Maka infakkan itu ilmu semampu geutanyoe infak. Yang jelas ilmu nyan beubermanfaat. Kiban ilmu bermanfaat? Ilmu yang kita dapat. Makin banyak ilmu yang kita dapat, makin dekat geutanyoe dengan Allah. Tetapi kalau seandainya ilmu yang kita dapat tak dapat membezakan antara geutanyoe uroe nyoe deungon tanyoe baroe jih, lagée-lagée thot. Ileumé meutamah, akai hana meutamah göt. Ileumé meutamah, bakhil geutanyoe mantong lagée awai, kriet. Dan geutanyoe amai ileumé bertambah, tetapi walam yazidil amal wa taqwa. Meunan lagée neupeugah lé Syekh An-Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Muraqi Ubudiyah, "May yazidil ilma walam yazidil amal wa taqwa fahuwa halik." Manusia yang diberikan kesempatan menambahkan ilmu agama. Tiep malam tanyoe na taék beuet. Setiap majlis na tanyoe lam kawan nyan untuk hadir. Otomatis meunyoe ka tatem jak ileumé geutanyoe bertambah. Cuman sayang, ileumé bertambah, amal tak tambah baik. Ileumé bertambah, takut kita kepada Allah lagée-lagée awai mantong. Hana meutamah hadir hati geutanyoe untuk lebih dekat dengan apa yang diberitakan oleh Allah. Geutanyoe tajak beuet untuk tamita-mita alasan, tamita jalan keluar. Bagaimana cara mengelak daripada kritikan-kritikan yang na dalam até geutanyoe? Maka meunyoe lagée nyan kejadian, fahuwa halik. Nauzubillah, yakhruju minad dunya bila imanin. Maté lam donya kon gara-gara seulamat iman, kon karena tanyoe meugah-meugah ureuëng malém. Orang yang menzalimi ilmu agama lebih parah daripada orang menzalimi hal-hal yang lain. Semoga yang tanyoe lakukan bak malam nyoe, infak, rezeki, harta yang Allah Taala berikan kepada geutanyoe, yang ka lheueh tamubagi-bagi malam nyoe, semoga pekerjaan geutanyoe malam nyoe, andai kata maté teuh malam nyoe, tawoe inoe na nyang woe bak Allah, tawoe inoe dua lhée uroe nyoe, na ureuëng nyang woe bak Allah. Semoga amal malam ini, seulaweuet geutanyoe bak malam nyoe, pengajian tanyoe bak malam nyoe, amal jariah geutanyoe bak malam nyoe, ayyukum ahsanu amala. Semoga menjadi nilai terbaik di sisi Allah. Soe nyang mendapatkan nilai terbaik, Allah Taala ka lheueh peugah, "Wa may ya'mal amalan shalihan falahul jannah." Siapa saja yang mendapatkan amal yang terbaik, maka kamu akan mendapatkan bonus ataupun piala. Nanti Allah Taala sendiri yang akan memberikan, yang disaksikan oleh para malaikat, yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue teuma balasannya, peue teuma bonusnya? Yang pertama, lewat daripada titian Siratal Mustaqim. Yang kedua, kita mendapatkan kemenangan yang sempurna, yaitu masuk syurga Jannatun Naim. Teungoh uroe kiamat meunoe jimak geupeugah lam kitab. Ureuëng koh hubungan persaudaraan antar sesama, orang yang mengguntingkan rasa kasih sayang antar sesama, kon sesama syahara droe teuh. Sabab syahara geutanyoe nyan ék tabileueng. Syahara nyang ka geupeusyahara lé Allah, nyan nyang han ék tahitong. Karena saudara nyang neuanggap lé Allah saudara, geutanyoe nyang neupeusaudara lé Allah, ateueh nama na iman nyan saudara mandum. Leubeh-leubeh nyang na dalam kehidupan geutanyoe nyoe ureuëng macam-macam. Na ureuëng gasien, na ureuëng kaya, na aneuëk yatim, na aneuëk mutui. Na aneuëk tan jih nyan hana yatim, jih nyan hana mutui. Tetapi ayah dan bunda jih hana mupat alamat. Kehidupan mereka lebih daripada yatim dan piatu. Meunyoe geutanyoe takoh perasaan kepada awaknyan, ingat, nanti titian Siratal Mustaqim akan habis di tengah perjalanan. Meulanglang nyoe. Teungoh tajak ateueh tutue, teungoh taplueng taneuk lingkeue beutrok blah di lam syeuruga, tiba-tiba tutue abéh, ho taneuk jak lom. Tadiwang u likot hana mungken. Sabab titian Siratal Mustaqim nyan geupeugah gambaran lagée mete lipat, mete jameun. Mete tiplek nyan nyang jeuet talipat, nyang rayeuk jih lagée kipah, lagée kipah jameun kipah model lipat nyan, nyang keu meunan. Mantong amai, iteubiet bacut. Abéh amai abéh. Tadi balek u likot hana pat balek. Pakon? Gadôh. Kita akan tergantung di situ. Lama-lama tutoe nyan abéh karena dimiyueb apui. Ipajong. Ureuëng nyang han tem peutrok gaséh sayang keupada ureuëng nyang geupeutrok lé Allah, nauzubillah, kita hanya bisa bermimpi akan menjadi penghuni syurganya Allah. Apa yang bisa kita berikan untuk agama Allah, maka berikanlah. Nyang na pangkat, ci seulamatkan agama ngon pangkat. Nyang na bajée, seulamatkan agama deungon bajée. Sabab dunia nyoe semuanya berdasarkan merek. Tanpa daripada merek, nyan seolah-olah hana legal. Semoga kita paham, untuk tamong dalam syurga hana peureulée le that pangkai. Umpama jih lôn malam nyoe, lôn deungon saboh pakaian nyang na bak badan lôn malam nyoe, jeuet lôn tamong syurga, ngon bajée nyoe pih ilôn jeuet lôn tamong neuraka. Syarat itu adalah innama a'malu binniyat. Até lôn malam nyoe pakiban. Lôn duek ikeue ureuëng droeneuh. Lôn pakék bajée lagée meunoe. Peue teuma nyang na dalam até lôn. Lôn nyang leubeh teupeue antara lôn deungon Allah. Kalau saya meniatkan sesuatu yang Allah Taala tidak sukai, cukup bagi Allah untuk marah ngon sikrek ija rida nyan. Hana payah jak poh gob tameuneuraka nyan. Hana meucéh ngon tajak cu ata ureuëng, tarampok ureuëng, tapoh ureuëng tamong neuraka. Dengan apa yang kamu miliki pada malam hari ini, kita bisa masuk syurga, kita bisa masuk neraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Meunan kheueh gambaran dasar nyang ubit nyang jeuet tapeugah nibak malam nyoe karena watée geutanyoe terlalu singkat. Semoga Allah Taala terus saja memberikan kekuatan kepada geutanyoe. Allah Taala semoga saja memberikan jalan keluar kepada geutanyoe sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Allah Taala akan selalu memberikan jalan keluar bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Jalan keluar ho, kon jalan teubiet lam donya tamong keudeh bak masalah laén keu. Beugeupeulumah lé Allah Taala, tateubiet dalam donya beuleupah glah trang. Jalan keluar untuk bebas daripada neraka. Kon glah bak utang untuk tamutang pat laén. Jalan keluar yang sebenarnya adalah di saat kita punya dosa, Allah memberi kekuatan kepada kita, memberi ketegaran, memberi sesuatu yang dapat memberanikan diri kita untuk bertobat dengan sebenar-benarnya. Siapa yang tak pernah salah? Mandum teungku salah. Cuman takwa nyoe ilée beubeutôi. Soe ureuëng takwa nyan? Man tafaqahu fi dinillah. Orang yang selalu hadir untuk ingin memahami agama Allah. Pat nyang na beuet geutanyoe tajak, aléh pih lewat nyoe ka mudah ngku. Mé matang kuli nyoe teuh hana meupeugah pih. Watée pat laén hana meugah majlis taklim ribuan, i matang kuli ka na. Hebat matang kuli nyoe dibicarakan oleh penduduk-penduduk yang luas. Ureuëng-ureuëng merasa heran. Kiban cara i matang kuli nyang kôb jai-jai ureuëng jak beuet até ék banjir pih hai treun-treun. Lumpuan hai na bang nyoe. Lagée jai ureuëng jak beuet meunan jai-jai. Ha? Mana yang salah mat? Ubé tak beuet lé ngon bék banjir. Meunyo hana tajak beuet lé, cit lam nanggroe-nanggroe. Nyan na tak beuet meunan ijak, meunyo hana tak beuet brat lom. Pakon Allah Taala sayang keu ureuëng mantong kuli. Hanjeuet na desya mantong kuli. Asai ka na desya tika ié ié raya. Untuk irhah bacut-bacut. Ha, meunyo hana maté peue-peue nyang na. Ata nyang ka na nyoe, nyan na gambaran. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang masih Allah Taala anggap baik, ureuëng nyang mantong geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, na alamat dalam dunia. Peue alamat? Yufaqihu fiddin. Allah akan menanamkan dalam jiwa manusia untuk bisa memahami agamanya, Ureuëng nyang geusayang lé Allah hana alasan bagi geutanyoe apapun. Kita terus saja bisa melangkah, mudah segala urusan. Yang penting ilmu agama, pemahaman tentang agama beutanyoe rumpok. Na ujeuen, tanyoe na cara droe teuh untuk tajak beuet lam ujeuen. Leuet lampu, na genset, meutapike tan. Na cara dan tanyoe seb watée, nyoe inoe berarti geubri keukuatan lé Allah. Lé ureuëng nyang hana geupuroh lam kawan nyan lé Allah, i sampéng dayah beuet, i sampéng rumoh geuh. Até malam beuet geupeuleueh lampu pura-pura hana ureuëng i rumoh. Nyan hana meucéh inoe, di bak lôn pih na cit. Beurangkapat na. Na alasan sabe, nyang penting bék roh jak beuet. Meunan di gata adoe-adoe, aneuk-aneuk meutuwah nyang gasien-gasien, nyang yatim-yatim. Bék na alasan hana jak beuet gara-gara hana ayah. Nyoe malam nyoe saban yatim dua teuh, awai yatim lôn ngon yatim kah. Idroe keuh barô keuneuk yatim, ilôn ka hék ku. Idroe keuh barô 1 thon 2 thon yatim kadang. Kadang barô 3 thon. Ilôn ka meuthon-thon yatim lôn. Dan ureuëng ilikot jih leubeh yatim bak awak kah. Ilikot yub tenda jih. Nyang ureuëng nyang ka yatim piatu ladôm. Nyang meujeuleubat-jeuleubat ilikot jih. Ha, nyang miet tapareksa awak yatim awak nyan lom. Bahkan nyang leubeh parah, na nyang ureuëng yatim, yatim zahir dan batin. Awak droe keuh yatim zahir, nyang bahaya yatim batin lagée mudeng kamoe. Peue yatim batin? Yatim hana ileumé agama. Ha, nyang keujeuet nyoe meunyoe taneuk santôn ho Pak Camat ka? Ha, nyoe Pak Camat kan, nyoe awak nyoe, nyoe mudah bacut tatangani nyoe. Nyoe nyang masalah yatim-yatim piatu nyang na idéh bak jalan jih. Nyoe awak nyan payah santôn cit nyan. Man ureuëng nyan hana peureulée jakrong. Kon jakrong, kon breueh, kon nyoe, kon jih. Peue cit lagée neupeugah, "Laisal yatim ma la yakunu aba." Yatim yang sebenarnya bukan orang yang tak punya ayah. "Walakinnal yatim man la yakunul ilma wal adab." Yatim yang sebenarnya adalah yatim yang tak punya ilmu lagi tak punya adab sopan santun. Nyan nyang yatim biet-biet. Man meunyoe nyan yatim, berarti han sép. Meunyoe tapeugah absen han sép. Ha, han sép daweuek polpen. Ha, nyan dari Teungku Keuchik ju phon yatim trok bak tuha lapan. Mandum saban yatim mandum. Ha, nyoe ka aneuk yatim nyoe ka na ureuëng weueh, yatim jih soe tem peuweueh droe teuh. Ha. Dan nyang sayang lom ramé aneuk yatim hana geuteupeue droe yatim. Até taneuk santôn beungéh geuh. Tapeuhu lampu-lampu taneuk santôn. Geutelepon PLN geuyue peulon. Nyan ban brat aneuk yatim lawét nyoe rusak-rusak that. Ha. Nyan bék tapeutrang, kôb na ureuëng nyang hampah enteuk. Ha, muphom insya Allah. Ha, beumuphom. Jadi meunyoe tanyoe ureuëng göt, na cara bak Allah Taala geuneuk peugöt geutanyoe, kiban cara neupeugöt, neubi watée untuk na ileumé agama, ngon tajak beuet jak beuet lagée nyoe, meutamah lé bacut, meutamah lé bacut. Watée ka sép göt, barô göt. إن الله وملائكته يصلون على